Qual é família, qual é família, boa tarde, boa noite, naquela hora que eu estou vídeo aqui, mo que eu estou. Ya família, hoje ontem uma notícia ué que banho, sa ta navega na internet di está anda prego prego ta posta me furtado conta, ya, nhos txeka li. Ah, sima nhos odja la, N pensa é brinkadera ki es sta nen, né? Má kantu N ba odja na se link, rapaz, kuza é verdadi mésmu, yo. É furtadu kónta. Nhos txeka modi ki mundu sta, yo. Ta ten anus, anus mé ta trabadja pa konkista un kuza, pa algen ben txeu ta toma el na un minutu, un minutu mé. Ya yo, nada ka sta na kanal, nada, nada, nada ka sta yo, nada yo, nada, som, videos, clipe, pum, geral pagado. Ya, gosi ta na YouTube ta skrebe MC Prego Prego, ku ta atxa so kes kuza li. Ya, sima nhos txeka, nada ka sta la no. Sta fudidu no. Mas inda izisti kel speransa, inda konta ka foi eliminadu di YouTube no, inda sta la, ma so ki algen sa ta uza-l en ves di donu no. Kel algen ia troka nomi, nomi gosi sta Spax, Spax INC, sei la kuze ki signifika pa, Spax signifika kuze spasu, entra live El sta na live nes momentu li ta fala kuza di spasu. Xa-m dexa xa-m dexa nhos ku vídeo nhos ta txeka. Next, we'll see as we get past T minus 40 seconds for final check. Booster engine cut off. Beginning the flip for stage separation. Expanding to the A moon mi and beyond. nada. Now, in the near term and a bit A mi closer to nada home, n ka Starship sentidu will kuzê ki also es be sta fla. critical to other programs. Once fully Inglês é ganha operational, forte, it'll inglês é ganha deliver forte. the full-size and upgraded version of our Olha, Starlink satellites, N sabe and ma that's nada super ka exciting sentidu. because our First, uh, let's talk a little about how we got to where we are today. Now, Starship's testing ramped up in July of 2019 with our Starhopper prototype, sort of a short version of the Starship that we see today. There's a great photo of it. It was just over 18 meters Tudu ki sa mostra ma es furta pregu kanal pa es ba faze kes sena la. N ka sai ki intensons ki es tene ku kela, rapaziada, mi n ka sabe tanbe. Si nhos sabe, nhos dexa na komentariu. Rapaziada, agora nu bai nu ben ama yo. Pregu sa gosta nun situason mesmu yo. Lamentavel. Ka ta da nen pa pensa mo ki es ta gosta di yo. Ka ta da, é un kuza ki ka sa speraba ne. Ki ningen ka sa speraba ne. Txeu furtadu kanal si. Rapaz, es é trabadju man, es é trabadju, la ki sa pon di kada dia yo, la ki sa tudu kuza yo. N ka txiga konvivi ku el pa N fla oi kel sin di pregu, ma sima N ta txega yo pregu é un grandi brother, na rei di fixi, ma xis show del yo, apesar di kabesa riju ma se fã se ma bons sons. Ya ki N kre N ka ta dizejaba pa ningen tranu el tanbe ne. Ma N ta spera ki ta konsigi rekupera se konta, ses vídiu, ses múzika. Si nhos ta txeka prega é un artista di oru, el bu ka pode da un pidi djuntu ku el pa el ka faze un son kel óra. El é ta el konxe sena. Nton, li si N ta pidi ken ki sabe rekupera konta ô konxe algen ki ta faze kes sena la, nhos da-l fala, nhos da-l kel feedback i el ta konta ku nhos, ok? Ya família, kel-li ki é vídiu di oji, nton nhos fika ku el, prou pa nos, ok? Sabe so Mandera so ku mas ki titiu Hoje é mi ku bo Pode pensa xinti ku briu Sabe so.